Tillinniartarnerit, tassa illunut pisiniarfinnullu tillinniartarnerit amerliartorput. Amerliartuinnanngillat aammali tillinniat peqqarniissigaluttuinnarput. Vi oplever rigtig mange tyverisager, hvor folk faktisk kommer ind af uaflåste døre og åbenstående vinduer. Matut paarnaaqqanngitsut igalaalluunniit ammasut iserfigalugit tillinniartoqarsimasoq paasitinneqakkajuppugut. Ullumi sisamanngornermi Qanoruumiit nutaarsiassiinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmik aallarniuteqassaagut. Kinamiut nunarput soqutigileraluttuinnarpaat. Kalaallit Nunaammi Kinamiuniit siunissami aatsitassarsiorfissatut, tassa aningaasarsiorfissatut isigineqarpoq. Taamaattumillu nunarput Kinamiummut piumasaqaateqarluartariaqartoq Kina pillugu pissutsinut immikkut ilisimasalimmiit oqaatigineqarpoq. Pinngortitap alianaalluinnartup takornariarfiginissaa pineqanngilaq. Kinamiulli ukua aatsitassat pillugit nunatsinnut qaninngortut. Kina er verdens største forbruger af rigtig mange råstoffer. Kina nunarsuarmi aatsitassanik atuinerpaajuvoq. Sermersuaq aappat annertuumik aatsitassaqaratarsinnaavoq. Taamaammat Kalaallit Nunaat Kinamiunut soqutiginartorujussuuvoq. Kinamiut ingerlatseqatigiiffiata Shenghe Resourcesip Narsami kuannersuarni suliniuteqartuusumi Greenland Minerals and Energymi piginneqataasutit 12,5 procentii septembarip qaammataani pisiarai. Kinesiske virksomheder en meget, meget stor interesse. Kinamiut suliffeqarfiutaat aatsitassarsiornissaminnik soqutiginnittorujussuupput. Taamaasillutimmi siunissami aatsitassarsiornissaminnik qulakkeerinnissinnaagamik. Greenland Minerals and Energy 2007-mi nunatsinni ammarneqarpoq. Aktiaatinik niueqatigiittarfimmili Australiami nalunaarsorneqarsimalluni. Og jeg tænker, at det er smart af dem at gå ind via australierne, fordi Isumaqarpunga Kinamiut Australiamiut aqqutigalugit aningaasaliissuteqaramik isumatusaartut. Takoreerparpummi Lars Løkke Kinamiunik Kalaallit Nunaannut tikilluaqqusinngitsutut pissusilersornera. Taamaalillutik imaassinnaasoq Kinamiut isumaqartut nunatsinnut aningaasaliissuteqassagunik Australia aqqutigigunikku oqinnerussasoq. Christina Boutrup Kina pillugu immikkut ilisimasaqartuuvoq, taassumalu oqaatigaa nunatsinni oqartussat Kinamiunut ersarissunik piumasaqaateqartariaqartut. Kineserne er jo ikke farlige. De er jo kun farlige de steder i Kinamiut ulorianartuunngillat, ulorianarsinnaapput taamaallaat taamak aqqutissiuunneqarunik. Assersuutigisinnaavara nunami aqutsisut aqqutigalugit peqquserlulluni aningaasaliisinnaapput. Sumiiffiit ilaanni mingutsitsillutik nunaqartut ataqqinagit pinngitsaalillugillu nuutsissinnaasarlugit. Taamaaliorsimappulli akuerineqarsimagamik. Kun fordi de fik lov, kan man sige, at Kuannersuarni aatsitassarsiortoqassagaluarpat GME-p avatangiisinut sunniutaasinnaasunik naliliinini maanna inaarsarpaa. Inaarsaaneq Namminersorlutik Oqartussanik oqaloqateqarluni pivoq, naammasseriarpallu tamanut tusarniaassutigineqassaaq. Qummoroortartut 1,5 tonsit 600.000 koruuninik naleqartut Nuup ilaani Qinngorpumi containerimiit pingasunngornerup unnuaani tillinneqartut pillugit ilisimannissinnaasunik Nuummi politiit suli ujaasipput. Tillinniartoqarsimanera ippassaq unnukkut unnuarlu misissuiffigaarput killisiuillutalu. Maannamulli iluatsitsisinnaasimanata. Brian Thomsen Nuummi politiineersoq KNR-imut ullumi oqarpoq. Qummoroortartut tillinneqartut ulorianarsinnaanerat politiit aammaarlutik mianersoqqussutigaat qaartoortoqarsinnaanerami aarleqqutigineqarpoq. Nuummi politiit tillinniat qummoroortartullu nassaarinissaannut ikioqqupput. Takunnissimasut ilisimannitulluunniit Nuummi politiinut saaffiginneqquneqarput. Nuummi politiit oqarasuaataasa normoraat 70 14 48. Tillinniarnermut suli tunngasuniilluta qulequtarisatsinnut. Angerlarsimaffinnut iserlutik tillinniarsimasut politiinut nalunaarutigineqartartut siornarniit amerlanerupput. Allatulli aamma tillinniartut soorlu pisiniarfinni tillittut aqqusinermi saassussillutik tillittut allallu nalunaarutigineqartut ukioq manna amerlanerunissaat nunatsinni politiinit naatsorsuutigineqalereerpoq. Angerlarsimaffimmut iserlutik tillinniartut nalunaarutigineqareersut ukioq manna novembarip tallimaata tungaanut katillugit 568-iupput. Siornalu ukioq tamakkerlugu kisitsereernermi katillugit 525-upput. Tassa angerlarsimaffiit tillinniarfigitissimasut ukioq manna amerlanerulereerput. Pisiniarfinnut tillinniartutut nalunaarutigineqartut ukioq manna 511 nalunaarsorneqarsimapput, siorna katillugit 626-usimallutik. Tillinniarnerillu allat soorlu aqqusinermi tillinnerit pigisanilluunniit qimatamik tigusiinnarnerit nalunaarutigineqarsimasut ukioq manna novembarip tallimaata tungaanut nalunaarutigineqarsimasut katillugit 748-upput, siorna 823-usimallutik. Tillinniarnerit amerligaluttuinnaratik aamma peqqarniissigaluttuinnarput. Aneerussivii maaniikkaluarput. Aatsaat taama angitigisumik qamani tillittoqarpoq. Tupappugut. Misissuipallappugut aamma maani karsitsinni aneerussiviutigut qassiunersut. Klapvognseritaa suli tappikaniinnersoq. Maaniikkami tassa paasivarput tillitsissimasut. Assakaasui ima isikkoqarput. Pisiniarfiit tillinniarfigitissimallutik politiinut nalunaartut imaaginnavipput. Baby Samillu Nuummiittup aneerussiviit 8000 koruunillit tillinneqarsimasutut politiinut ippassaq nalunaarutigaat. Inoqaraluartumilu tillinniartoqartarnera politiinit maluginiarneqarpoq aamma angerlarsimaffimmi. Vi oplever rigtig mange tyverisager, hvor folk faktisk kommer ind af uaflåste Matut paarnaaqqanngitsut igalaalluunniit ammasut iserfigalugit tillinniartoqarsimasoq paasitinneqakkajuppugut. Pisiniarfimmi annikitsuinnarnik tillittoqartartoq maluginiarneqartareerpoq. Soorlu eqqaasinnaavakka støvletsit torersaallugit støvletsinik tillittoqarsimasoq. Karsi nikinnani uninngaannarluni. Aatsaalli taamak annertutigisumik tillittoqarnera sulisunut aalassatsitsivoq. Qernertuinnarluni. Kamaammernalaarpoq soorunalimi. Ila tilliffigitilluni taama annertutigisumik. Angerlarsimaffinnut uteqqeriarutta. Tillinniamik pulaartoqannginnissamut politiit siunnersuutissaqarput. Husk, når du går hjemmefra, luk vinduerne. Husk at låse døren. Angerlarsimaffiit qimalerukku igalaat matukkit matulu paarnaarlugu. Aamma angerlarsimagaluarulluunniit matu paarnaaqqatigu pingaartumik paarlerniittoqarnersoq tusaasinnaanngikkukku. Allarluinnarmut timersornermut saariarutta. Kalaallit futsalimi nunanut allanut unammisartut Kroatiami VM-ertoqarnissaanut unammiuaarnerni piareersaataasuni januaarimi pisussami qaaqqusaagaluarlutik peqataassanngillat. Futsalimi unammisartut Nordic Cupimi takutitsilluarnermi kingorna VM-imut peqataasussaanngikkaluarlutik Kroatiami VM-ertoqarnissaanut unammiuaarnerni piareersaataasuni peqataanissaminnut qaammat una qaaqqusaagaluarput. Unammisartulli Kroatiami unammiuaarnissani peqataassanngitsut Kalaallit Nunaanni arsaattartut kattuffiata aalajangiuteqqammerpaa. Siullermik tassa aningaasaqarnikkut patsisaqarpoq, aningaasat taama amerlatigisut qaammat ataatsip iliuinnaani katersornissaa ajornakusoorsimavoq. Aappaattut aamma arsartutta atuartuusut aamma suliffeqartuusut taakkua aamma feriassaanik amikkittoqanissaa taanna naatsorsuutigilluinnarlugu taamatut aalajangiinikuuvugut. Ukiup nutaap aallartinnissaani anguniakkat assigiinngitsorpassuusinnaasarput. Soorlu una illu Qaqortumiittoq 2016-ip aallartinnerani piginnittunngortussap anguniagaanut ilaasimasoq. Angusaqarumagaanimi imminut annertuumik piumaffiginissaq pisariaqartarpoq. Hej, isersi. Illu iserlugu nuannerluinnarpoq. Tamassa, appakaalli. Illu taarnissamullu siunertaq siusinnerusukkulli pilersimavoq. Tassa illu taarusuttorujussuullunga tassami 16 aallartippara. Aamma kissaatiginikuullugu. Suliaq aallartereernikuullugu naliinnarlugu sorliit sanersoq. Nivi Lundip kissaatini maajip qaammataani anguaa. Ileqqaakakka tunga. Qimmiutinilumi Mikku illumut iserterput. Qanorliuna iliorluni angusinnaagaa. Siullermik ileqqaagaqarama. Taava ileqqaagaqareerlunga taava sulikulaartarama oorersiak naamallutik akiliisinnaallunga kisimiikkaluarlunga. Isikkivissuarnik nakkutimaarserujooriga. Piviusunngortinniarnerali pissanganarsimavoq. Siullermik ilungersunalaarpoq ullut marluk sininngilanga aningaasaqarnissaa qanoq akilernissaa eqqarsaatigalugu. Kisianni tassa aalajangiikkakka ilungersuutivillugu ilungersorlunga aallartikkama una illutaarerusullugu illutaarivara. Ikorto aakan tikikkiartorpoq. Imminut annertuumik piumaffiginissaq pisariaqarsimavoq. Tassami sunaluunniit perusukkaangatsigit akisuppallu taava aamma ilungersortariaqartarpugut. Imminut piumaffigeqaanga, imminut piumaffigisoorujussuuvunga. Soorlu sunarujorujorujussuaq katatseq, piumasaq pillugu perusussuarlugu pillugu sunarujussuaq oqiliallaataavoq. Qujanaq aggeravit, ukiumullu nutaamik iserluarisi. Qujanaq. Bye. Bye. Ukiumi nutaassami anguniagaqarusukkussi suli piffissaqarpoq. Ullummi pingasut qaangiuppata aatsaat ukiortaassaaq. Taavalu silarput tikinnialissavarput silasiortummi aqagumut ima ilimasaaruteqarput. Nunatta kitaani nuissertarsinnaassaaq nittaallertarsinnaallunilu 12-25-llu akornanni ississaaq, avannaani issinnerpaassalluni. Kujataani seqinnissaaq avannakippasimmik sakkortuumik anorersuartalimmik suffarinngikkunik anorsarissaaq, arfineq-pingasut 15-illu akornanni ississalluni. Taavalu kangimut saakkutta Tunumi Tasiilami nuissertassaaq nittaallertassallunilu ullulli ingerlanerani erseqqarissiartulissaaq. Avannat kangisimmik sakkortuumik anorersuartarsinnaasumik suffarissaaq, tamaani tallimat qulillu akornanni ississangatinneqarpoq. Kiisalu Ittoqqortoormiini aamma nuiaqqaassaaq nittaallertassallunilu, ullaap tungaani anorsarillunilu natsimanissaaq, ullulli ingerlanerani sila atoruminarsiartulissalluni. Tallimat qulillu akornanni ississangatinneqarpoq. Taamaalilluta ullumikkut nutaarsiassiinerput naanialissavarput, aqagu tutsiuteqqissaagut, unnuk naalluarisiuk.